A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kouv dorngx, ndau kouv dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, dongh mungv yaac haiz ndaangc dongh, domh koiv jiex laangz domh nziaaux buonv daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv waac. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kouv dorngx, ndau kouv dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Baengh orn hnoi, mienh muoz-doic, tov zorqv yietv mbuo dauh dauh orqc, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo yaac haih yiem naaiv duqv buangh doic naaiv gengh nyei benx Ziouv Tin-Hungh nyei en. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv nyei sai weic mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo qiemx zuqc hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh naaiv za'gengh nyei longc jienv haic. Weic naaiv orqc, mbuo cingx daaih buangh doic yiem naaiv. Yietc norm leiz-baaix mbuo duqv buangh nzunc doic yiem naaiv, liuz mbuo lomh nzoih nyei mangc Ziouv nyei waac. Naaiv deix caamx naaiv mbuo daaih mangc naaiv wuov Nzamc Leiz-Latc Sou. Nzamc Leiz-Latc Sou se maaih ziex ziex nyungc nyei njaaux bun mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv gorngv mbuo hnangv haaix nor gan Ziouv Tin-Hungh orqc. Gan Ziouv Tin-Hungh se maiv zeiz hungh hec. Haaix dauh gorngv sienx liuz Ziouv, gan Ziouv Yesu se hungh hec haic nor, mbuo bieqc hnyouv dorngc mi'aqv. Nor maaih ziex nzunc mbuo duqv haiz mienh ninh mbuo zunh kuv fienx orqc, gorngv oix duqv njien-youh nor gan Ziouv oc, oix duqv njien-youh gan Ziouv oc. Se za'gengh zien nyei, mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc, mbuo za'gengh nyei duqv Ziouv Tin-Hungh njien-youh. Ziouv nyei njien-youh se maiv zeiz hnangv naaiv baamh gen nyei njien-youh. Maaih deix bieqc hnyouv dorngc gorngv se yie sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, yie duqv njien-youh mi'aqv. Njien-youh nyei ninh mbuo laaic duqv yie mv buangh haaix nyungc aqv. Yie oix duqv haaix nyungc yie daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh yie ziouc duqv aqv. Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun yie sin zaangc buangv nzengc naaiv hnangv nor orqc, yie mv zuqc butv baengc aqv nor, mbuo bieqc hnyouv dorngc mi'aqv. Nyei a'leiz se mbuo duqv taux Ziouv horpc naaiv gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv liuz mbuo nyei sin zaangc yaac za'gengh maaih njien-youh nyei se gorngv mbuo gan longx Ziouv Tin-Hungh. Nor orqc, mbuo duqv gorngv taux wuov I^saa^laa^en Mienh se yiem I^yipv wuov, ninh mbuo yiem wuov hmuangx nyei dorngx nor, mv baac Ziouv Tin-Hungh bungx ninh mbuo cuotv mv zuqc benx nouh, bieqc njang. Fih hnangv nyei mbuo se sienx Ziouv Tin-Hungh daaih mbuo duqv bieqc njang, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo benx jiu-baang. Zinh ndaangc nor yiem loz-ngaengc waac nor benx wuov I^saa^laa^en Mienh. Liuz ih zanc maiv gunv orqc, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih ninh mbuo yaac benx wuov Ziouv nyei jiu-baang. Gorngv ninh mbuo mv sienx ninh mbuo yaac mv benx Ziouv nyei jiu-baang. Liuz mbuo yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou naaiv buatc gorngv se wuov Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh wuov I^saa^laa^en Mienh bieqc Kaa^naa^an Guoqv. Kaa^naa^an Guoqv mbuo gorngv taux orqc, se maiv zeiz gorngv benx tin-dorngh mv baac duqv njoux. Nor mbuo duqv njoux, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor? Mbuo zuqc cuotv yiem hmuangx nyei ndaangc. Nor Mose gorngv taux naaiv yiem Nzamc Leiz-Latc naaiv aengx gorngv nzunc bun ninh mbuo mbenc ziangx ninh mbuo nyei maengc dongh wuov ninh mbuo oix bieqc Kaa^naa^an Guoqv aqv. Mbuo duqv gorngv taux Nzamc Leiz-Latc Sou da'yietv zaang, da'nyeic zaang, da'faam zaang. Naaiv se Mose nyei zunh douz nqa'haav laai nor. Wuov nzunc wuov mbuo ziangx yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou da'nyeic zaang liuz, ih hnoi mbuo bieqc da'faam zaang. Gorngv taux da'nyeic zaang gorngv taux Mose nzutv zunv 38 hnyangx, wuov yiem wuov deic-bung-huaang wuov ninh mbuo buangh haaix nyungc, Ziouv Tin-Hungh hnangv nor tengx haaix nyungc. Liuz ih hnoi mbuo faaux da'faam zaang. Da'faam zaang maaih ziex nyungc nyei bun mbuo duqv hoqc hiuv fih hnangv nyei orqc. Yiem naaiv da'faam zaang naaiv, yiem da'yietv mingh taux 11, naaiv aengx gorngv taux wuov Ziouv Tin-Hungh tengx I^saa^laa^en Mienh mborqv duqv hingh. Mbuo buatc haaix nyungc, Mose nyei maengc Ziouv Tin-Hungh cuotv jangx heuc ninh hnangv nor, heuc ninh dorh I^saa^laa^en Mienh, ninh gorngv, Ziouv aac, yie maiv haih gorngv waac nor. Mv baac ih zanc naaiv mbuo buatc da'yietv, da'nyeic, da'faam naaiv Mose ninh zunh doz, ninh gorngv waac gengh nyei gorngv waac mbiaangc haic nyei. Orqc nor, se gorngv mbuo nyei maengc mbuo bun Ziouv Tin-Hungh dorh nor, Ziouv Tin-Hungh haih longc mbuo duqv. Dongh mbuo lomh nzoih nyei oix mangc naaiv wuov Nzamc Leiz-Latc Sou da'faam zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc nor, mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Ziouv, ceng yie mbuo Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih ih hnoi yie mbuo aengx duqv gapv zunv yiem naaiv mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ndaangc yie mbuo oix koi Ging-Sou bun yie mbuo koi yie mbuo nyei hnyouv ndaangc. Ziouv aac, yie mbuo mv oix duqv buatc Ging-Sou nyei waac nqaai nqaai nyei, mv baac yie mbuo oix buatc Ziouv Tin-Hungh nyei waac nangh nyei, maaih hatc maaz nyei, nyiemz nyei, maaih mueiz nyei, tiuv goiv yienc yie mbuo nyei maengc. Nor hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx, tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun yie mbuo duqv bieqc hnyouv ih hnoi nyei. Nor yie mbuo sienx dingc Ziouv nyei waac se hnangv Ziouv gorngv nor za'gengh nyei laic haic, za'gengh nyei maaih maengc nyei waac. Ziouv nyei waac za'gengh nyei gaam hnangv mueiz-dorngh nor, bun yie mbuo gengh ih hnoi daaih seix yaac gengh hnangv Ziouv gorngv nor. Mv baac se gorngv Ziouv Tin-Hungh maiv koi yie mbuo nyei m'zing, maiv koi yie mbuo hnyouv nor, yie mbuo gengh nyei haiz nqaai nqaai hnangv. Nor hnangv naaiv Ziouv aac, ih hnoi tov Ziouv tengx yie mbuo oc. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo lomh nzoih doqc oc nor, yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'faam zaang orqc, da'yietv gorngv, Nqa'haav mbuo huin hungx jienv Mbaa^saan mingh. Mbaa^saan Deic nyei Okc Hungh caux ninh nyei zuangx baeng ziouc cuotv daaih taux E^nden^i Zingh caux mbuo mborqv jaax. Ziouv gorngv mbuox yie, Maiv dungx gamh nziex ninh, weic zuqc yie zorqv ninh caux ninh nyei zuangx baeng caux ninh nyei deic-bung jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev mi'aqv. Oix zuqc zoux bun ninh hnangv meih mbuo zoux bun yiem He^mbon wuov dauh Aa^mo^lai Mienh nyei hungh, Si^hon, wuov nor. Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, yaac zorqv Mbaa^saan nyei Okc Hungh caux ninh nyei zuangx baeng jiu bun yiem mbuo nyei buoz-ndiev. Mbuo ziouc daix nzengc ninh mbuo, maiv liouh yietc dauh. Wuov zanc mbuo mborqv nzengc ninh nyei yietc zungv zingh. Yiem Mbaa^saan nyei Okc Hungh gunv nyei Mbaa^an^gopc Deic, mbuo zorqv nzengc 60 norm zingh. Maiv maaih yietc norm zingh mbuo maiv duqv zorqv. Naaiv deix yietc zungv zingh maaih zingh laatc hlang, maaih laatc gaengh, yaac maaih gaengh-sorn tengx zingh wuonv. Maiv maaih zingh laatc nyei laatc yaac maaih camv nyei. Mbuo yaac mietc nzengc ninh mbuo hnangv mbuo zoux bun He^mbon Zingh nyei Si^hon Hungh wuov nor, se mietc nzengc norm-norm zingh, liemh jangc, liemh sieqv caux fu'jueiv. Mv baac yietc zungv saeng-kuv caux yiem zingh caangv daaih nyei ga'naaiv mbuo dorh mingh liouh mbuo ganh longc. Wuov zanc mbuo caangv nzengc Aa^mo^lai Mienh nyei i dauh hungh nyei deic-bung yiem Jor^ndaen Ndaaih nyei dongh bung maengx, Aa^non Horngz mingh taux He^mon Mbong. Naaiv norm He^mon Mbong, Sai^ndorn Mienh heuc Si^li^orn, Aa^mo^lai Mienh heuc Se^ni. Mbuo caangv duqv nzengc lamh hlang ndau-beih nyei norm-norm zingh, caux Gi^le^aatc Deic yietc zungv caux Mbaa^san Deic yietc zungv, mingh taux Saa^le^kaa caux E^nden^i Zingh. Naaiv deix Mbaa^san Guoqv nyei okv-hungh nyei zingh. Zengc njiec nyei Le^faa^im Mienh kungx maaih Mbaa^san nyei okv-hungh hnangv. Ninh nyei coux longc hlieqv zoux daaih, ndaauv nduoh ndorqc, jangv biei ndorqc, ziux pou-tong nyei ndorqc. Naaiv zungh coux ih jaax hnoi corc yiem Aamon Mienh nyei Lapv^mbaa Zingh. Laengz zingh Ziouv weic Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc. Nor mbuo lomh nzoih daaih mangc yiem naaiv, mangc gaax wuov Ziouv Tin-Hungh oix njaaux haaix nyungc mbuo. Nor ziex nzunc mbuo haiz mienh muoz-doic nyei zingh ginx, mbuo zuotc ninh mbuo nyei maengc, mbuo haiz ninh mbuo zingh ginx waac yaac gengh nyei orn mbuo nyei hnyouv camv nyei. Nor mv baac dangh jiex mi'aqv. Mv baac mbuo daaih mangc Ging-Sou naaiv ziex dauh nyei orqc, ninh mbuo nyei maengc Ziouv Tin-Hungh liouh jienv naaiv bun mbuo mangc ninh mbuo nyei nyungc zeiv liuz, maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo zuqc zuotc, mbuo mv zuqc zuotc. Ih zanc naaiv benx Mose nyei waac, dongh nqa'haav laai ninh nyei waac aqv. Dongh ih zanc ninh duqv 120 hnyangx aqv, ninh oix daic aqv. Nor dongh naaiv deix jauv yiem naaiv Mose gorngv nyei jauv naaiv, ndaangc dongh Ziouv Yesu cuotv seix aav lamh deix 1500 hnyangx. Nor norm ziangh hoc naaiv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo yiem wuov deic-bung-huaang, ninh mbuo aav lamh deix bieqc Kaa^naa^an Guoqv aqv. Da'faam zaang naaiv se benx wuov nqa'haav laai 40 hnyangx, dongh wuov I^saa^laa^en Mienh yiem naaic deic-bung-huaang. Mbuo buatc yietc nyungc orqc, gorngv Mose naaic kov jangx ninh jiez gorn zoux Ziouv nyei gong ninh hnangv haaix nor. Zeiz nyei orqc, ninh mbuox Ziouv gorngv, O, yie mv haih gorngv waac. Ziouv heuc ninh mingh dorh I^saa^laa^en wuov. Mv baac ih zanc naaiv mbuo mangc yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'yietv, da'nyeic, da'faam naaiv Mose ninh gorngv 40 hnyangx jiex daaih wuov, nor buo zaang longc ziangh hoc hlauh nyei, mbuo longc ziex norm leiz-baaix nyei yiem naaiv gorngv. Naaiv Mose ninh ih zanc haih gorngv waac mbiaangc aqv. Se gorngv mbuo orqc, bun Ziouv Tin-Hungh longc dongh mbuo haiz mbuo mv haih, mbuo mv maaih haaix nyungc. Hnangv Mose gorngv, Yie mv maaih haaix nyungc. Ziouv gorngv, Maaih, maaih haaix nyungc? Yiem wuov meih buoz kungx maaih biaa mbiaac hnangv. Mv baac Ziouv longc ninh maengc. Nor mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh buatc naaiv Mose nyei maengc. Ninh mv lauh ninh daic aqv, mv baac ninh hiuv nyei gorngv Yo^su^waa aengx oix nzipc jienv ninh gong mingh. Ninh hiuv nyei Yo^su^waa se hnamv Ziouv. Jiex daaih wuov nzunc wuov mbuo duqv gorngv taux wuov, ninh mbuo duqv mborqv Sihon Hungh hingh. Liuz ih hnoi mbuo aengx haiz gorngv se ninh mbuo aengx mborqv ganh dauh hungh hingh. Nor Sihon Hungh se benx dauh dauh hungh dongh I^saa^laa^en Mienh mingh mborqv. Maaih deix mbuo hnamv gorngv weic haaix diuc aengx mingh mborqv ninh mbuo, daix ninh mbuo? Weic zuqc orqc, m'deix hungh naaic hnangv haaix nor, maiv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv se tov bun jauv jiex hnangv, ninh mbuo mv zoux haaix nyungc. Mv baac m'deix hungh maiv bun yaac maiv gamh nziex Ziouv. Nor hnangv naaiv ninh mbuo zuqc zuqc Ziouv Tin-Hungh orqc mborqv njaaux ninh mbuo. Fih hnangv mbuo orqc, se gorngv mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac, mbuo yaac zuqc Ziouv Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo. Mbuo daaih mangc orqc, hieh yiem hieh yiem nyei Ging-Sou lomh nzoih mangc jienv mingh, koi jienv mingh, mangc jienv mingh. Naaiv orqc da'yietv gorngv se, nqa'haav mbuo huin hungx jienv Matv^saa Deic-Bung Okv Hungh, ninh mbuo mborqv liuz Sihon Hungh maiv zeiz gorngv se ziangx mi'aqv, tiux jienv bieqc Kaa^naa^an Guoqv. Naaiv orqc mbuo sienx Ziouv, mbuo duqv njoux, mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux mi'aqv. Mbuo corc yiem naaiv baamh gen, mbuo corc zuqc borngz ziex nyungc nyei. Dongh oix sienx Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo oix hiuv duqv Ziouv, oix sienx Ziouv, oix zipv Ziouv benx mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo nyei maengc naaic zuqc mbenc ziangx duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaiv orqc, Ging-Sou gorngv ninh mbuo hungx jienv wuov Mbaa^saan mingh. Mbaa^saan naaiv se wuov Okv Hungh nyei deic-bung nor. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mengh nyei. Liuz Mbaa^saan naaiv norm deic-bung se hnangv haaix nor? Se za'gengh nyei maaih ndau longx haic. Hnangv nor nor se gorngv orqc, ndau longx nor, baeqc fingx njien-youh zinh ndaangc wuov, mbuo zoux lingh zoux ndeic nyanc orqc, mv baac ih jaax hnoi maaih ziex dauh njiec mungv mi'aqv. Se gorngv maaih ndau longx nor, gengh nyei kuh yiem haic. Zinh ndaangc jangx zuqc maa daaih mbuo yiem wuov jiex ndeic jiex laangz wuov ndau nyiemz nyei naaic, o, zuangx haaix nyungc yaac cuotv longx gorx, zuangx maeqc, zuangx pa'mbou dueiv, zuangx haaix nyungc lai yaac cuotv longx gorx. Mbuo zuangx haaix nyungc cuotv mbuo haih uix dungz uix jaiv, gengh nyei baengh orn nyei. Ninh mbuo hungx jienv naaiv Mbaa^saan mingh nor liuz, Ging-Sou gorngv, gorngv se hnangv haaix nor, Okv Hungh caux ninh nyei zuangx baeng ziouc cuotv daaih E^nden^i Zingh caux mbuo mborqv jaax. Nor Mose gorngv, Mbuo jangx duqv nyei fai? Da'nyeic dauh hungh naaiv aengx daaih caux mbuo mborqv jaax. Se gorngv mbuo oix hiuv duqv muonc gorngv weic haaix diuc hnangv haaix nor mborqv jaax, mbuo mingh mangc wuov Saauv Mienh Sou 21 zaang nor mbuo buatc muonc nyei. Mv baac ih zanc naaiv se Mose nzutv zunv daaih hnangv. Liuz Ging-Sou yaac aengx bun mbuo buatc gorngv se m'dauh hungh maaih hatc maaz gauh henv, ninh nyei deic-bung, ninh nyei guoqv aengx gauh jangv, mienh baeqc fingx yaac aengx gauh camv, se honx hungh aqv. I^saa^laa^en Mienh gamh nziex nyei. Mbuo gan Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic za'gengh nyei maaih hatc maaz. Ziouv Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc nzengc, mv baac mbuo haih maaih gamh nziex nyei jauv. Ziouv hiuv nyei. Nor hnangv weic naaiv yiem naaiv da'nyeic naaiv gorngv, Ziouv gorngv mbuox yie. Naaiv orqc, Ziouv gorngv mbuox yie se gorngv mbuox Mose gorngv se, maiv dungx gamh nziex ninh, weic zuqc yie zorqv ninh caux ninh nyei zuangx baeng caux ninh nyei deic-bung jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev mi'aqv. Ziouv mbuox maiv dungx gamh nziex deix, mangc gaax wuov orqc, jiex daaih sic honx hungh wuov, Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux. Mbuo duqv buangh jiex daaih daaih, Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx mbuo, Ziouv aengx oix hnangv wuov tengx mbuo. Orqc, gamh nziex naaiv se za'gengh nyei longc jienv haic. Se gorngv mbuo gamh nziex haaix nyungc naaic, mbuo hnangv haaix nor, mbuo nyei hnyouv naaic yuqc nzengc mi'aqv. Naaiv mbuo kungx hnamv taux deix jauv liuz, kungx hnamv taux dongh wuov zoux bun mbuo nyei maengc ndortv jienv njiec hnangv. Mv ceix mbuo, yaac mv ceix mbuo nyei sienx fim faaux. Gamh nziex zoux bun mbuo maiv qaqv borngz. Ziouv cingx mbuox mbuo maiv dungx gamh nziex. Naaiv Ziouv laengz jienv waac gorngv mbuo gan Ziouv Tin-Hungh naaiv maiv dungx gamh nziex. Njang hnoi nyei sic oix cuotv daaih mbuo maiv hiuv, maiv dungx gamh nziex, mv baac mbuo bungx hnyouv bun Ziouv. Se gorngv mbuo gamh nziex nor, mbuo mv bungx hnyouv bun Ziouv, maiv baengh orn hnyouv, maiv maaih haaix nyungc longx faaux, kungx ndortv jienv njiec hnangv. Ging-Sou gorngv camv haic, maiv dungx gamh nziex, maiv dungx gamh nziex. Yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac, Ziouv nyei waac mbuox mbuo camv haic. Gengh nyei longx haic orqc. Hnangv naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo oix zuqc daaih mangc Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac mbuox mbuo mv dungx gamh nziex, mbuo nzauh haaix nyungc ih hnoi dorh daaih jiu bun Ziouv orqc. Ziouv mbuox ninh mbuo weic haaix diuc maiv dungx gamh nziex. Ziouv yaac mbuox mengh nyei gorngv se, weic zuqc yie zorqv ninh orqc, zorqv dauh hungh maaih hatc maaz ndongc haaix camv, maaih qaqv ndongc haaix henv. Ziouv laengz jienv waac mbuox ninh mbuo gorngv, zorqv dauh hungh. Maiv daan zorqv dauh hungh hnangv, aengx caux ninh nyei zuangx baeng mbuo naaiv mv zeiz, aengx caux ninh nyei deic-bung jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev mi'aqv. Naaiv Ziouv laengz ngaengc waac. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, Ziouv laengz waac camv nyei bun mbuo. Mbuo hnangv haaix nor duqv mv deix Ziouv laengz ngaengc waac? Mbuo nyei buonc mbuo zuqc zoux. Ziouv mbuox gorngv se da'yietv maiv dungx gamh nziex. Ziouv zoux nyei se Ziouv zorqv deix win-wangv naaiv bun ninh mbuo mi'aqv. Mv baac ninh mbuo se hnangv nor, Ging-Sou gorngv oix zuqc zoux bun ninh hnangv meih mbuo zoux bun yiem wuov He^mbon wuov dauh Aa^mo^lai Mienh nyei hungh se Sihon wuov nor. Mbuo jangx duqv nyei fai? Ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ninh mbuo nyei buonc oix zuqc zoux nyei se oix zuqc mingh borngz, oix zuqc mingh mborqv. Naaiv se ninh mbuo nyei buonc. Se gorngv ninh mbuo mv mingh mborqv, ninh mbuo maiv borngz nor, ninh mbuo mv duqv hingh. Mbuo yaac fih hnangv nyei orqc. Hnoi-hnoi mbuo borngz caux wuov Saadaan mienv nyei hungh, mbuo borngz caux mbuo ganh nyei loz-maengc, mbuo zuqc jiez sin daaih borngz. Gorngv mbuo mv borngz nor, mbuo za'naaic sueih mbuo nyei apv eix. Hnangv naaiv aqv nor, yiem naaiv I^saa^laa^en Mienh ziouc zoux. Ei jienv liuz da'faam mbuox gorngv se hnangv naaiv, Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh yaac zorqv Mbaa^saan nyei okc hungh caux ninh nyei zuangx baeng jiu bun mbuo yiem mbuo nyei buoz-ndiev. Mbuo ziouc daix nzengc ninh mbuo, maiv liouh yietc dauh. Naaiv ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo cuotv mingh zoux. Liuz Mose gorngv jangx duqv nyei fai? Ziouv za'gengh zoux hnangv Ziouv laengz jienv waac nor, mbuo yaac ei jienv Ziouv nyei waac zoux nor, ninh mbuo za'naaic hnangv nor, ninh mbuo yaac daix nzengc wuov deix yaac mv liouh yietc dauh. Nor mbuo duqv gorngv jiex orqc, weic haaix diuc se gorngv ninh liouh jienv nor, dih hnoi nor hnangv nor, m'deix haih aengx doix-dekc ninh mbuo, fai m'deix aengx dorh ninh mbuo mingh baaix zaangc ninh mbuo nyei zienh. Liuz ninh mbuo yaac aengx bun ninh mbuo nyei fu'jueiv mingh dorng jaa m'deix hnangv naaiv. Ziouv Tin-Hungh heuc ninh mbuo zuqc daix guangc nzengc. Haaix nyungc dongh wuov benx zuiz, mbuo oix zuqc mietc nzengc orqc. Yiem wuov Ko^lin^to Ging-Sou gorngv mbuo duqv siang-maengc nor, nyungc-nyungc loz nyei jiex nzengc, Jiex nzengc naaic mv zeiz gorngv liemh zeih mbuo oix zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh oc. Zinh ndaangc mbuo ga'qiex beqv, mbuo hemx mienh henv, mv baac ih zanc mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh longc Ziouv nyei waac. Ziouv bun mbuo hnyouv suonc, daaux nzuonx mbuo aengx maaih hnyouv hnamv mienh. Mv deix naaiv mv zeiz gorngv mbuo la'guaih yiem duqv, mv baac mbuo zuqc borngz caux mbuo nyei loz-maengc liuz mbuo bangc Ziouv nyei Singx Lingh, Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo. Naaiv da'feix gorngv wuov zanc nor mbuo zorqv nzengc ninh nyei hieh zungv zingh, Okc Hungh gunv nyei Aa^gopv Deic, mbuo zorqv nzengc 60 norm zingh, maiv maaih yietc norm zingh mbuo maiv duqv zorqv. Mangc gaax naaiv, Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo hingh, mbuo kungx laaic duqv gorngv ninh mbuo hingh mv dauh hungh hnangv, mbuoqc naaiv hnangv. Mv zeiz orqc, mv dauh hungh gunv 60 norm zingh, gengh nyei camv haic. 60 norm zingh nor ninh mbuo liouh saeng-kuv, ninh mbuo liouh jaa-sic, dongh wuov ninh mbuo qiemx longc nyei wuov ninh mbuo duqv. Gaax mv deix Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo nor gengh nyei duqv camv haic. Naaiv orqc mbuo gan Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo bun Ziouv Tin-Hungh goux mangc mbuo. Ziouv maiv bun mbuo hnyouv sie jienv yiem dongh mbuo qiemx nyei sin zaangc wuov. Ziouv bun liuz mbuo nyei lingh wuonh, Ziouv yaac bun. Naaiv nor ga'naaiv duqv 60 norm zingh wuov, gorngv se maiv yietc norm zingh mbuo maiv duqv zorqv. Naaiv se ninh mbuo duqv hingh jiex nzengc aqv. Liuz mbuo mangc yiem naaiv da'hmz naaiv Ging-Sou aengx gorngv bun mbuo buatc mengh nyei gorngv se naaiv deix yietc zungv zingh hnangv haaix nor maaih zingh latc naaic hlang nyei. Orqc, maiv daan maaih zingh latc hlang hnangv, mv baac maaih latc gaengh, yaac maaih gaengh-sorn tengx jienv zingh wuonv. Yiem wuov Sihon nyei zingh, Sihon gunv wuov deix zingh wuov, jiex daaih wuov Mose gorngv mbuo duqv mborqv mv deix Sihon hungh nyei zingh wuov, ninh mbuo nyei hnangv haaix nor, ninh mbuo nyei latc gaengh wuov maiv hlang, mbuo ziouc haih mborqv duqv hingh. Mv baac taux naaiv hnangv haaix nor, Ging-Sou gorngv naaiv deix yietc zungv nyei zingh, 60 norm zingh naaiv, ninh mbuo maaih latc yaac hlang. Nor maiv daan maaih latc hlang hnangv, yaac maaih latc gaengh. Gaengh naaiv aengx maaih gaengh-sorn naaiv tengx jienv latc wuonv. Gorngv gaengh-sorn mbuo laaic mbuo nyei buoz-ndoqv yietv waan hnangv, mv zeiz orqc. Gaengh-sorn zingh naaic zuqc longc ziex ziex dauh nyei lomh nzoih fongv cingx daaih haih sorn duqv wuov zingh wuonv. Naaiv mbuo buatc haaix nyungc? Da'yietv, mbuo buatc ninh maiv gunv ninh mbuo nyei latc ndongc haaix hlang, yaac aengx maaih latc gaengh. Da'faam yaac maaih gaengh-sorn jienv. Nor yiem I^saa^laa^en Mienh nor ninh mbuo zoux mv duqv. Mose mbuox ninh mbuo jangx jienv oc, naaiv mbuo haih zoux duqv naaiv se weic Ziouv Tin-Hungh tengx meih mbuo. Maiv nyungc Ziouv zoux maiv duqv. Mangc gaax naaiv haih bun naaiv deix latc hnangv haaix nor haih mbaang daaih nor, mbuo nyei za'eix nor zoux maiv duqv. Orqc, mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo maaih haaix nyungc mbuo haiz benx hnangv latc gaeqv jienv mbuo caux Ziouv nyei fai? Fai mbuo haiz maaih haaix nyungc benx latc la'nyauv nyei sic zoux bun mbuo borngz maiv hingh nyei fai? Weic zuqc maaih wuov gaengh-sorn aengx sorn jienv, aengx ndongc naaiv wuonv mbuo haiz zuiz borngz maiv hingh. Ih hnoi orqc, Ziouv mbuox mbuo mv dungx gamh nziex, bun mbuo zorqv deix sic daaih bun Ziouv Tin-Hungh tengx. Orqc, da'hmz gorngv se maiv maaih zingh latc nyei laangz yaac maaih camv nyei. Ninh, Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei qaqv nyei. Mv zeiz gorngv kungx maaih wuov latc hlang nyei, wuonv nyei, aengx maaih wuov gaengh-sorn, gaengh wuonv hnangv. Mv baac aengx maaih zingh camv nyei dongh maiv latc nor orqc. Maaih ziangh hoc mbuo buangh kouv nyei, yaac maaih ziangh hoc Ziouv yaac bun mbuo buangh hungh hec nyei, longc jienv jiex se bun mbuo maaih Ziouv caux mbuo yiem. Se gorngv orqc, mbuo maiv Ziouv nor maiv latc, mbuo zungv haih zoux haaix nyungc? Mbuo qiemx zuqc Ziouv, se mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei waac dorh mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi orqc. Naaiv aqv, da'luoqc gorngv se mbuo yaac mietc nzengc ninh mbuo ni. Aengx gorngv taux orqc, gorngv se hnangv mbuo zoux bun wuov Hetv^bon Zingh dongh wuov Sihon Hungh wuov, Mose aengx gorngv liuz aengx gorngv bun mbuo jangx jienv orqc, gorngv se naaiv aqv, zuqc mietc ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo yaac zoux orqv haic nyei sic. Haaix dauh orqc mv maaih Ziouv Tin-Hungh benx Ziouv, ninh mbuo daaih zoux ei ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo se caux gaengh caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, deix nyei maengc nqa'haav zuqc mietc nzengc. Zuiz nyei gong-zinh bun mbuo zuqc mietc. Dongh wuov mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo zuqc zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Naaiv daaih aengx Ging-Sou daaih yiem 17 naaiv daaih gorngv se hietc zungv saeng-kuv nor liouh jienv bun ninh mbuo nor. Liuz, da'betv gorngv wuov zanc mbuo caangv nzengc Aa^mo^lai Mienh nyei i dauh hungh nyei deic-bung yiem Jor^ndaen Ndaaih nyei dongh bung maengx, Aa^non Horngz mingh taux Aa^non Mbong. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv hingh yaac aengx duqv hingh se gorngv mbuo bun Ziouv dorh mbuo, bun Ziouv mingh wuov ndaangc mbuo wuov orqc. Naaiv aqv, mbuo mangc jienv mingh orqc. Da'ziepc gorngv se nor mbuo norm-norm dorngx mbuo caangv duqv nzengc. Mose aengx gorngv mbuox baeqc fingx gorngv naaiv deix naaiv ndongc naaiv henv naaiv mbuo caangv duqv nzengc mi'aqv nyei a'leiz bun ninh jangx duqv. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo cingx daaih haih zoux duqv hnangv. Maiv zeiz gorngv mbuo nyei qaqv mv baac Ziouv nyei qaqv. Mangc ga'naaiv mbuo haih hingh mv deix hungh naaiv weic Ziouv hnangv. Nor liuz naaiv aqv, nor 11 naaiv gorngv se wuov zengc njiec nyei Le^faa^im Mienh kungx maaih Mbaa^saan nyei Okc Hungh hnangv. Ninh nyei coux longc hlieqv zoux taaih ndaauv nduoh-ndorqc. Nduoh-ndorqc se gengh nyei hlo haic. Orqc, jangv biei ndorqc, jangv biei ndorqc mbuo seix mangc gaax, biei ndorqc ndongc haaix hlo. Naaiv nyei a'leiz haaix nyungc? Orqc, gorngv taux mv dauh hungh ga'naaiv, ninh se ziangh duqv hlo, ziangh duqv hlang. I^saa^laa^en Mienh ziangh duqv faix nyei mv baac haih mborqv ninh hingh duqv. Ninh nyei coux naaiv se ninh nyei benv, janx-daic benv. Naaiv ninh corc maaih ninh nyei benv yiem jienv bun mienh buatc nor orqc. Naaiv aqv, nor Ziouv Tin-Hungh mv zeiz mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv daix ninh mbuo nzengc liuz zorqv ninh mbuo buov guangc nzengc, mv zeiz, weic zuqc nyei sin-sei daic ninh mv haih aengx zoux haaix nyungc mi'aqv. Nor ninh nyei baeqc fingx dorh ninh mingh zangx jienv, dorh ninh mingh biopv. Ging-Sou nor gorngv naaiv bun mbuo buatc nor gorngv ninh ndongc haaix hlo, ndongc haaix maaih hatc maaz mv baac weic Ziouv bun qaqv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo ziang naaic haih duqv hingh jiex. Nor orqc, ih hnoi mbuo haiz haaix nyungc sic dongh wuov se gengh nyei hlo haic bun mbuo maaih nyei fai? Ziouv Tin-Hungh haih tengx mbuo duqv, mv baac mbuo zuqc longx-longx nyei muangx Ziouv nyei waac. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh gorngv haaix nyungc mbuo zuqc ei jienv nyei waac zoux. Mv zeiz gorngv, Ziouv aac, tov tengx wuov, tov tengx naaiv, mbuo nzunc-nzunc mbuo kungx daux gaux hnangv naaic hnangv. Mv baac mbuo mv muangx Ziouv nyei waac gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, liuz mbuo maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo mv horpc zuqc zoux. Nor orqc, se gorngv mbuo gengh nyei oix duqv Ziouv tengx, mbuo zuqc muangx longx Ziouv nyei waac gorngv yaac ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mv zeiz gorngv kungx daux gaux yaac aengx daux gaux gau yaac gorngv yie maiv sienx fim, yaac aengx mingh tov mienh ganh dauh tengx daux gaux wuov, daux gaux gau, yaac gorngv se, O, naaiv Ziouv zoux maiv duqv. Yie mv zaangc Ziouv aqv, weic Ziouv maiv hatc maaz, Ziouv mv haih tengx yie. Aengx nzuonx mingh gan Saadaan mienv nyei hungh. Naaiv mienh camv haih hnangv naaiv. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo zuqc mangc longx Ziouv nyei waac njaaux mbuo hnangv naaiv orqc, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Nor dongh mbuo bun nzaanx doic mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei ceng yie mbuo Zaangc Diex laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih bun longx haic nyei ziangh hoc yie mbuo lomh nzoih nyei mangc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Ziouv weic zuqc Ziouv laengz nyei waac Ziouv zoux nzengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Yesu njiec daaih daic weic yie mbuo nyei zuiz, liuz bun yie mbuo haih duqv hingh jiex. Maiv gunv yie mbuo yiem naaiv baamh gen maaih hnoi baav yie mbuo mv duqv bungx nzengc hnyouv bun Ziouv, mv baac Ziouv corc bun qangx yie mbuo. Ziouv bun jienv Singx Lingh yie mbuo, tengx yie mbuo haih duqv hingh jiex yie mbuo nyei apv eix. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo jangx jienv gorngv Ziouv hnangv haaix nor tengx yie mbuo, liuz ih zanc Ziouv aengx oix tengx yie mbuo. Maiv daan gorngv sin zaangc nyei jauv hnangv, mv baac sienx fim nyei jauv, gan longx Ziouv Tin-Hungh, hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Nor tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haih mangc duqv buatc lingh wuonh nyei jauv wuov bung, mv dungx kungx buatc naaiv sin zaangc nyei jauv, oix duqv Ziouv tengx sin zaangc nyei jauv hnangv. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic, bun yie mbuo gengh nyei benx dauh dongh wuov hnamv Ziouv, muangx Ziouv nyei waac, oix ei jienv zoux. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Naaiv orqc, mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem da'nyeic norm leiz-baaix mbuo aengx buangh jiex oc. Maiv gunv